buka kakala buka yakong sabai buka kakala bo kapi buka kakala kapi kala ni khiko purkha nogo lenginyai nogo phaikya nogo to hop nogo poto thoi borong barinda bu thoi hebore kora sakang buka sekal manu henenai hebore sonjit buka hebore ogu deborma buka hebore sonjini basalang ubo sakri khai bobo buka rahul deborma buka uttum deborma buka bai dol dei dara munai songchotno saiman khana sini khoroksa chakra jok sekal mano hini bujal mani kok thai rok tei bo niji khut bo sabaiga sabo buka tei sabo buya mung kai thaisa laisa nai brong mane sin chakra jok oneno khai sai khana dikha bo sekal matai mano hini masa serai sai dikha bo o borok sekal matai mano hini ge o samani ya bolono kontin pore kai bono parani borok ko sekal mano hini beri dikha ge tamni bono ber hingke bo horo mane sal inko hor ongna nantro 5ta 6ta rok kisa inko mutai rok ri phubini kaisa mutai paliman jaka tongpota bin nogonok mutai photo rioi mutai bo palita daily sairok phaike ge aboni bagui no korok bono nai ma jaga ongoi sekal mano hini bono chikra chakra jongna bokhok phateri rika in bai rika umma belai no kiri sukata mike asuk chakra ju bini morbo motamuti boys korno bo ateke richagui bokhorok phatirui apaisi bo dalai kamrok tango samani bokhorok rojugui ta bini bokhorok hamia bon bini basabuti rok guri chila rok guri man tuijo na hincho ge bo o dalai tangmani bai ta bini bokhorok se hamia ge bo ta bai ge chai mane abun no rok ke sa huskai na i tongo ete tongo jate chinti basaro kaisa no kaisa direct sikal mutai berun mani chaya tani ge uklok buskang pura sina nang hedaba uklok buskang sia kari nung direct koroksa chakra jongna sikal matai ikyo sikal matai mano hinoi nung no hinoi dusberi dikhakai bobo koroksa chakra bole onek bini tom ubini kosto busung nang tong ta bo abasi dalai kamrok tangoi chaja mani sikal matai mano hingke abono guys te bisi kok sanmo singya next video se mane kubuide na kubuya bo ma sakal matai ma namanya ke next video kurungoi sai mane no channel ko talong ko subscribe kadi gete